bage pe pengataken bujur, Tuhan si masu-masu kam kerinana. Ras bage pe Majelis Runggun GBKP Bandar Lampung ngataken, ngucapken selamat ulang tahun man bandu perpulungen, Tuhan si masu-masu kam kerinana. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna, ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta alu rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 192. Meriah kita ras kerina si puji Dibatanta, perban lias atena e isehkenna man banta pe. Enggo pulung kita kerina pe i bas ingan enda, i bas ingan enda. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Efesus 4 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 113 ayat si peduaken. Ni dagingku ipesuangkan, kudahi dahingku wari enda ka. Pasu-pasu aku ras dagingku pe, natap min matangku lalap bandu pe. pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda, ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 202 ayat si peduaken. Kita kerina bas geluhta, peraten daging si mbat min. Pindo lebe gegeh bana, maka kita erdahin. Ernalem gelah, tutus min gelah. O Yesusku, bahan aku ernalem gelah. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si iberekenNdu lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Paksa teneng sibenaken. Amin. Guna kita ngejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 436 ayat si peduaken. Kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa ngelala perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Berita pengalemi dosa. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, kita si ngakuken dosanta, nina, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 472 ayat si pemena. Tuhan ka permakanku, si kelini geluhku, kawalindu dalanku, tetap i bas terangndu, gegehindu pusuhku, bas ngelakoken patendu, lanai nggeluh i bas dosa, tapi ras Kam Tuhanku. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Ulangen 8 ayat 11 seh 20. Ulangen 8 ayat 11 seh 20, iogeken kami secara tunggal. Pertenget gelah ola ngelupaken Tuhan. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lebuh ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban, jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaIna kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh keras si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah, maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh ras bandu erbahanca kam bayak. Si enda ibahanNa sabap seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa maka Tuhan Dibatandu, ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Merincuh kal kami megiken sada bagin i bas pustakaNdu nari. E maka pasu-pasuNdu kami, Tuhan, gelah banci kami megiken kataNdu, pasu-pasuNdu pe kemahenNdu, gelah banci nuriken kataNdu sue ras peratenNdu. Alu bage, lit luah kami arah kebaktin Minggu si lakoken kami i bas wari enda. Ngerana dage Kam, o Tuhan Bapa kami, sebab kami enggo sikap guna megikenca i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Nats renungenta i bas minggu enda ibuat i bas 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15 bagenda isuratken. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si bahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perban la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin, ola bere man. Si enda ikataken kami perban ibegi kami, lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna siakaten campuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin cariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si kataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah ola nai perkuanken gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak si ersenina si barem. Mejuah-juah man banta kerina, jemaat Tuhan se-Klasis Sumbagsel enda. Selamat wari Minggu. Selamat wari Minggu. Lenga kap kubegi megang jawabndu enda. Sekali nari, selamat wari Minggu. Me tetap denga nge kam semangat nggeluh, aminna lebih kurang enggo 5 bulan kita ipebiar-biar corona enda. Me semangat? Ya, tetap semangat. Aku, senina turang, asal kuinget corona enda, Lanai aku mbiar gundari, engkai? Mis kuendeken lagu wajib Moria se-GBKP. Mis e kuendeken. Moria kuakap banci ikutindu. Me lit lagundu, lagu wajib. Adi reh pe gelumbang lau, di reh pe kali sungsung e, singkaramken perahuku e, di Tuhan pengarapenku, katana e ikutenku, mancikenku, gelemenku, gelemenku. Adina reh pe gelumbang e, reh pe kali sungsung e, sekalipun corona melanda kita, yang berdampak kepada ekonomi kita morat-marit perban corona enda, ada satu sebenarnya, saudaraku, pengarapen kita, janji firman Tuhan. 1 Korintus 10 ayat 13 ngatakan, "Percobaan-percobaan yang kamu alami ialah percobaan-percobaan biasa, yang tidak melebihi kekuatan manusia. Sebab Allah setia dan karena itu Ia tidak akan membiarkan kamu dicobai melampaui kekuatanmu. Pada waktu kamu dicobai, Ia akan memberikan kekuatan kepadamu, jalan keluar, sehingga kamu dapat menanggungnya." Yakinlah, corona ini akan segera berlalu. Amin. Amin. Mama Corona, Karo mergana akan semakin eksis, bage je. E maka tetap semangat, senina turang. Totoken terus corona enda gelah lawes. Hari Selasa ndai, piga-piga wari si enggo lepas, reh nina Erick Thohir, Menteri BUMN, maka vaksin corona enda enggo seh i Indonesia arah Cina nari. Janah genduari masuk ku fase peteluken, fase si terakhir. Iban percubaan man sekitar 1.620 kalak. Isuntikken kari vaksin e, janah adi e berhasil, maka bulan Januari 2021 iproduksi me vaksin e secara massal, iproduksi Bio Farma. Lanai bo ndekahsa, senina turang. E maka kai si harus ilakoken? Semangat, totoken pemerintahta, yakin dan percaya kita, badai itu pasti berlalu, corona pasti berlalu. Immanuel, Tuhan beserta kita. Senina turang, genduari mari kita bengket ku bas khotbahta minggu enda. Minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. E maka tema khotbahta minggu enda pe nina, "Nggit erdahin alu latih." Nggit erdahin alu latih. Lit sada cerita, si pemalas dan maling. Bagenda ceritana i bas sada buku kubaca. Nina, i bas sada kuta nggeluhlah sekalak si musil kel. Musil. Musil kel. Sangat miskin. Ia si musilna i bas kuta e. Engkai maka ia musil? Kenapa dia miskin? Karena satu jawabnya, karena dia malas. Ya benar, dia memang amat pemalas. Sangat malas, senina turang. Tiap wari dahinna man medem. Man medem. Adi la man, medem. Adi la medem, man. Bage ngenca dahinna. Adi perpanna, labo ia nanggerkenca lau kerina, tapi adi melihe ia, mis ia lawes ku rumah tetanggana, tetangga sebelah si jah, mindo-mindo ia ku tetanggana, ku anak kuta e. Bage pe rasana ntah man melihe kel aku enda, ntah man aku ntah sitik nakanndu dah. Kenca ia man alokenna arah kalak, medem ka ia ku rumahna. Bagem tiap wari perkisatna anak enda jai. E maka, i bas cerita ndai, i bas sada berngi, kira-kira jam 1 berngi, pas dia lagi asik-asiknya tidur, badeh, ibegina sora pintun rumahna, sora pintun rumahna terbuka. Ngek. Ibegina, bage bas ukurna. Ih, ise ka nge kalak tengah-tengah berngi enda masuk ku rumahku enda? Ah, palingan juga pencuri, pinangko, bage bas pusuhna. E maka teruskenna medem. La diatena ndai sora ndai pe. La ndekahsa kira-kira setengah jam berikutna, ibegina ka sora kalak erdalan. Arah dapur nari, ibayangkenna arah dapur nari, ku lebe pintu rumahna. Keltak, keltok, keltak, keltok. Erdalan alu manjar-anjar keh. Reh nina si pemalas ndai bas pusuhna, "Pasti ini malingnya mau pergi. Ah, biar ajalah," tena. E maka, ngerana ia arah kamarna nari, alu sora megang ngerana me si pemalas ndai arah kamarna nina, "Hei maling, kalau kau mau keluar dari rumahku, jangan lupa tutup pintunya ya," nina. Ence kai kapndu terjadi? Ialoi maling e ka arah darat. Reh nina maling enda, "Dasar kau pemalas, nggak ada satu barang pun berharga yang ada di rumahmu." Nina maling e, erkiteken dongkolna kapndu setengah jam ia ndarami barang si meherga bas rumah si malas e, la lit kai pe datna. E maka, kai ka jawab si pemalas enda ndai, sura-sura? "Ngapain aku susah-susah kerja cari duit buat beli barang mewah dan berharga, toh nanti kalau ujung-ujungnya kau curi pula," nina pinangku enda ndai. Terjeng si je ceritana. Sinarasturang, kai antusenna cerita enda? Si pertama, kita melihat ada dua tipe. Yang pertama adalah tipe si maling, tipe pencuri. Mau mendapatkan barang, uang berharga, barang-barang berharga hanya dengan jalan pintas. Tidak mau bekerja. La nggit ia latih. Semua mau instan didapatnya. Si pertama. Tipe si peduaken arah cerita enda ndai, siidah tipe si pemalas. Pemalas tidak mempunyai visi dan misi i bas nggeluh. Bayak pe kari kucariken pe melala kari senku, tangko kalak kang kari atena. E maka malas ia. Penungkunen genduari i bas si tipe, dua tipe enda ndai. Tipe si apai nge kita? Malingkah atau pemalas? Pemalaskah atau maling? Te aku memang labo lit tipeta si bage me bage, labo lit i bas kita belang-belang Sumbak Selenda tipe maling tah pemalas me bage. Lang, bujur, te aku lang, cuma bicara lit pe bertobatlah. Sebab memang ada satu perintah Allah kepada manusia, mulai dari awal penciptaan dunia ini, kai perintah Tuhan man manusia? Mengusahai ras menjagaisa doni enda. E banci kari sinen i bas Kejadin 2 ayat 15. Mari sioge, Kejadin 2 ayat 15 nina bagenda. Itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden guna ngusahai ras njagaisa. Kata ngusahai ras njagaisa enda merupakan satu perintah yang menuntut pertanggungjawaban kita kepada Allah sebagai Sang Pencipta. Jadi, sebagai kalak Kristen sinasturang, la lit alasenta kita tidak bekerja. La lit alasan kita untuk berleha-leha, bermalas-malasan, karena ada perintah Tuhan mengusahai dan menjaga dunia ini. Kejadian 2:15. La lit alasan kita perbapan bagi i kuta untuk nongkrong terus i kede kopi dari pagi sampai sore. La lit alasan pernanden untuk tidak bekerja bagi i kuta. Erderan bas pintu masuk rumah e, bas tangga masuk e, pernanden e cikutu ilabah. La lit alasen. Bahkan terdauhen maksudku ngatakensa, adi sibaca kari i bas kitab Kuan-kuan, ntah kitab Amsal, Raja Salomo i bas kitab Amsal sangat benci sekali. Ya, sangat benci sekali kepada pemalas. E maka adi sinen kari i bas kitab Kuan-kuan, kitab Amsal, berpuluh kali dia mengingatkan kepada kita, ola kita jadi kalak pemalas. Ibuat kami telu contoh si kataken Raja Salomo i bas kitab Amsal. Amsal 6 ayat 6. Amsal 6 ayat 6 kai nina, "Hai pemalas, pergilah kepada semut, perhatikanlah lakunya, dan jadilah bijak." Salomo ngingetken pemalas gelah erlajar nandangi perkis, belajar kepada semut. Uga kin semut e? Semut, la nakanna wari enda saja ngenca ukurina, tapi nakanna tupung perudan pe ukurina. E maka Salomo ngatakensa, "Hai pemalas, belajarlah kepada semut." Amsal 6 ayat 9 pe ikatakenna, "Hai pemalas, berapa lama lagi engkau berbaring? Bilakah engkau akan bangun dari tidurmu?" Sada nari buat kami, Amsal 13 ayat 4. "Hati si pemalas penuh keinginan, tetapi sia-sia. Sedangkan hati orang rajin diberi kelimpahan. Kubaca Amsal 13 ayat 4 enda, tupung aku nusun khotbah enda senina turang, mis kuinget lit kejadin bagenda. Lit dua kalak si ersenina. Dua kalak si ersenina enda ibereken erta warisen arah bapana, e me dua lambar juma ters 1000 meter sekalak. Sibalengen, sibalengen ia sebelah-sebelahen. E maka reh me si pemena, anak si pemena ndai. Tatapna juma e, e maka rukur ia, "Kailah kusuan?" E maka rukur ia, ipikirina, janah iputuskenna, "Pagi aku ku pajak nukur bibit kol, gelah kusuan sayur kol," atena. Sebab sanga ia rukur ndai ingetna ka lagu sayur kol, me bage. "Sayur kol, sayur kol, makan daging anjing dengan sayur kol." E maka pepagina, mis ia ergiah-giah, lampas pagi-pagi ku tiga nukur bibit. Mis dunge babana ku juma semaikenna, janah dunge ka mis ka isuanina bibit enda ndai. Enda si pertama. Si peduaken senina turang, anak si peduaken, tatapna juma e. Rukur ia. "Kailah kusuan gelah dat sen aku?" atena. "Ah, tomatlah kusuan," atena. Tapi mis ka turah i bas ukurna, tomat. Adi tomat kusuan, sada bulan si enggo lepas pe labo lako tomat e, sampetken kalak maciken kerina bas juma, atena. La saun tomat. Pepagina ku juma ka ia, rukur ia, "Kailah kusuan?" atena, tatapna juma e. "Oh, kailah kusuan? Jaung saja kusuan." Jaung, jaung kai ia? Adi jaung si megersing si biasa gundari lanai bo lako kel. Sebab lakon ka gundari lit jaung ungu. Ungu. Adi bage kusuanken saja jaung ungu, atena. Tapi uga kari adi 3 bulan nari ntah lanai bo lako jaung ungu e? Lalah kari lako, la ka nerga, mulih ka ia. Bagem seterusna senina turang. Seh maka seninana si sebelah ndai enggo rani kol. Ia la nuan-nuan, bahkan enggo peren pe jumana ndai terulang. Sebab ia enggo bagi kerbo penampen, dekahen natap ngasa nggagat, dekahen rukur ngasa action. Kita kerina me labo bage. Lang. Adi kuperdiateken memang kita semua ini energik. Kita semua jemaat Sumbagsel enda kuidah nge energik, semangat kerina erdahin, bahkan bagi temata sendah ngatakensa kita kerina enda nggit erdahin alu latih. Me bage? Ya. Sada hal si positif si kuidah i bas kejadin lit corona enda. Kuperdiateken bas Facebook, melala kal genduari hal-hal positif kuidah. Kuperdiateken bas Facebook, kuidah Moria-Moria Sumbagsel enda enggo berinovasi. Berinovasi kerina, ja berinovasi, jenda berinovasi. Misalna, kunen bas Facebook, lit Moria, ise gelarna ndai? Kakak ndai. Nande Ariel, ras kakak beru Perangin-angin, ersada arihna berinovasi erban bakso. Seh bakso enda pe enggo seh ka ku Palembang dipasarkan. Me luar biasa, e. Lit ka i Jambi kuidah kakak-kakak Nande Reni. Berinovasi dia membuat kue-kue. Lit ka si erdaya gula merah. Nisma, Nande Janeta Sitepu erdaya somai dan lain-lain. Arah Bengkulu, lit ka kuidah kakak Nande Erik. Ntah kai gia dayakenna, kakak Nande Ida Sembiring, kuidah erdaya barang-barang si Medan nari, pangan-pangan Medan nari, kue putur, kue ketawa, dan sebagainya. Semua berinovasi, luar biasa. Arah Palembang, lit ka si berinovasi erban hidroponik, sayur kangkung, pakcoy, keluarga Bapak Anti, keluarga si Suanta Kaban, usaha roti. Adi Palembang melala kal si kuidah berinovasi erkiteken corona enda. Lit erbinaga roti, ikan teri, taucu, dan lain-lain. Keluarga Bapa Feli Nando bersedia mengantar makanan semua untuk diantar ke rumah. Oh, luar biasa. Kerina kita kuidah nggit erdahin. bahkan kerina berinovasi nggit erdahin alu latih, aminna pe corona melanda, tidak membatasi, bahkan membuat berinovasi nggit erdahin. Puji Tuhan. Adi siperdiateken nats khotbahta sendah, i jenda pe siidah, Paulus mpersingeti perpulungen Tesalonika. Sebab i bas perpulungen Tesalonika paksa si e, turah biak mekisat erdahin. Engkai maka mekisat? Kepeken, lit latar belakang tulisen Paulus enda. Engkai maka bage tuliskenna? Erkite-kiteken i bas perpulungen Tesalonika paksa si e, lit sada pengajaren kerna wari kerehen Tuhan Yesus mulihi enggo ndeher ku doni enda. E maka, la perlu nari erdahin. Yesus nandangi reh nge, janjinya akan digenapi. Oleh sebab itu, kita tidak usah lagi bekerja. Kita menunggu saja. La perlu nari erdahin. Erkiteken si e me senina turang, e maka Paulus mempersingeti perpulungen alu tegas. Lit empat hal pedah-pedah si ikataken Paulus i je. Kai pedahna? Si pemena, sirangilah kalak perkisat. Ikataken Paulus man perpulungen Tesalonika, "O perpulungen Tesalonika, adi lit kalak perkisat, sirangilah ia." E si pemena. Si peduaken, kami la perkisat, tapi erdahin kami alu latih. Situhuna banci nge kami mindo man bandu, tapi e la ibahan kami, gelah kam banci ngusih kami. Kami la perkisat, kami erdahin, nina Paulus. E maka siidah nge Paulus membuat tenda, ibanna tenda guna mencukupi kegeluhenna. La arah pengataken bujur perpulungen e saja ngenca iarapkenna, tapi dia membuat usaha, yaitu membuat tenda. Dia berinovasi gelah ola perpulungen e bagi terbeban menanggung ia sebagai rasul. Si peteluken, kalak si la nggit erdahin, ula bere man, nina Paulus. Tegas ka kel. Kalak si la nggit erdahin, ula bere man. Janah si peempatken, ajarken temanndu kerna pengajaren si benar. Adi sioge memang nats enda, adi siperdiateken ndai, memang keras kel siakap, ras meser kel pedah Paulus enda. Sirangi kalak perkisat, si la nggit erdahin, ula bere man. Meser ras keras kel kata Paulus enda situhuna. Kugargari senina turang. Engkai maka bagenda serna kel Paulus ngerana man perpulungen Tesalonika? Engkai maka saklek kel pedahna enda, pedah Paulus enda man perpulungen enda? Kepeken senina turang, i bas bahasa Ibrani ada satu kata yang digunakan untuk tiga pengertian. E me pelayanan, ibadah, dan bekerja. Sada kata enda saja iucapken, maka e mbabai kalak akan berpikir tentang pelayanan, ibadah, ras erdahin. Kai kata e? I bas bahasa Ibrani lit katana avoda, avoda. Adi avoda nina i bas bahasa Ibrani, e kepeken senina turang merujuk ku bas kata pelayanan, ibadah, ras bekerja. Jadi bagenda gelah lebih tangkas kubahan contoh. Lit si erlebuh misalna man bangku, "O pendeta, Bapa Michael, ku ja atendu e?" Reh ningku, "Ku jah." Ku jah ningku saja, enggo lit ertina. La hanya sada ertina, tapi banci saja ku Tapin, banci saja nukur-nukur, banci saja ndahi kalak, bage ia. Jadi, bagenda me artina avoda. "O pendeta, Bapa Michael, ku ja atendu e?" Reh ningku, "Avoda," ningku. Si megi-megi, si nungkun ndai, mis merasaken maka, "Ku ja kam, Bapa Michael?" nina, mis, "Oh, avoda," ningku, mis artikenna ke pelayanan atau ibadah atau bekerja. Kata avoda merujuk ku bas, lebih jauh merujuk ku bas pengertin bahwa ibadah, bekerja, dan pelayanan sama bobotnya rupanya di hadapan Dibata, i lebe-lebe Dibata. Erdahin kam, mantap. So erdahin e me salah sada perintah Tuhan si arus sidalanken bagi si ikataken kita ndai si tertulis i bas Kejadin 2 ayat 15. Adi erdahin kita, berarti enggo ndalanken perintah Tuhan. E maka erdahinlah, tutuslah erdahin, nggit erdahin alu latih. Hal enda me, kata avoda enda me kuakap kemungkinen si menjadi dasar pertimbangan Johnson Sinamo i bas bukuna Lapan Etos Kerja. Salah sada i bas si walu e ikatakenna bahwa bekerja adalah ibadah. Bekerja adalah ibadah. Erdahin kam, e pe merupakan ibadahndu man Tuhan, sebab kam enggo ndahiken Kejadian 2 ayat 15, ngusahai dan menjaga dunia ini. Bahkan adi sibaca pe terdauhan Kolose 3 ayat 23, kai nina Paulus? "Apa pun juga yang kamu perbuat," dalam kurung termasuk bekerja, "perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia." Jadi lebih ndauh banci sitarik kesimpulan maka adi erdahin kita, lakokenlah alu segenap hati seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Erbinaga baju kam misalna, itukur kalak bajundu, oh, untuk Tuhan kap e. Bagelah pengakapta. Kudayaken enda itukur kalak untuk Tuhan kap e. Erbinaga ikan teri kam, itukur kalak ikan terindu, oh, untuk Tuhan kap e. Bagelah sigejapken. Ndahiken dahin kantor kam, dahikenlah alu tutus janah terapken bas pusuhta, oh, untuk Tuhan kap si kudahiken e. Nuan sawit ntah rani sawit kam, gejapkenlah, oh, untuk Tuhan kap e. Lit kap sikerajangen Tuhan i je. Enggo mantap kal adi bage. Sebab kai nina ogenta si pemena ndai, Ulangan 8 ayat 11 sampai 20. Adi sioge mulihi kai si enggo iogeken serayan Tuhan ndai sebagai pengantar khotbahta, bahwa kerina kai si lit i bas kita e rehna i bas Dibata nari. Itu adalah pemberian Tuhan, bekerja dengan keras dan dapat hasil karena diberkati Tuhan. E maka ora et labora, bekerja dan berdoalah. Dahikenlah dahin e alu tutus, nggit erdahin alu latih. Janah si terakhir, sebagai penutup senina turang, kuinget kai kataken Pendeta Rela Sembiring, almarhum Pendeta Rela Sembiring, terakhir ia i GBKP Pasar Dua, kai nina bagenda. Lit sada ungkapen pernah ikatakenna kubegi, "Peren juma kalak, peren jumata, cametilah jumata." Peren juma kalak, peren jumata, cametilah jumata. Artina, lit kalak erdahin, la padah sipandangi kal pendahinna. La padah sicampuri kal pendahinna. Yo, kai kin dahinna, kai kin dahinna. La perlu. Peren juma kalak, peren jumata, cametilah jumata. Sebab lit ka bagenda, i bas masa Covid enda me bagi kataku ndai, melala kal si berinovasi. Erbahan usaha, usaha roti. Ha? Erbahan usaha roti ia gundari. Mbarenda dahinna erbinaga berlian. Pasti enggo tumpur ia, enggo tumpur ia ateta. La perlu bage. Ha? Ngasuhi babi dahinna genduari. Kai kin je salahna? Ha? Nuan kangkung ia, sekailah erga kangkung, lo banci bayak banna. Kai kin je masalahna man banta? Ha? Erbinaga lele jumbo ia gundari. Kai kin je persoalenna? Peren juma kalak, peren jumata, cametilah jumata. Sitotoken kai harus silakoken, sitotoken pendahinta, sitotoken pendahin kalak, janah ergailah pendahin kalak, ergai kalah pendahinndu. Kataken bujur man Tuhan, banci denga arah usahandu, pendahinndu, e Tuhan memberikan menjadi saluran berkat man bandu secara pribadi, bage pe tengah-tengah keluarga. Janah ergai pendahinta, sebab adi erdahin kita, sebenarnya bukan persoalan hasil saja, tapi lebih daripada itu, kita enggo ndalanken kai si perintahken Dibata man banta. Tuhan si masu-masu kata enda, gelah banci erburak-burak i bas pusuh peratenta. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Bapa kami, enggo ibegi kami kataNdu, i ja wari enda kami erlajar, gelah kami wajib hukumna erdahin. Sebab erdahin e me salah sada perintahNdu man kami, mengusahai ras njagai doni enda. Bahken arah firman Tuhan wari enda ikataken Paulus, gelah kami harus erdahin. Kalak si la nggit erdahin ola bere man, sirangilah kalak si la erdahin. Babalah kalak si la erdahin guna banci erdahin. E perintah man kami wari enda, Tuhan, arah Kam erkelang-kelangken kataNdu. Tuhan, bujur, lit gegeh kami, lit kengasupen kami, lit otak kami guna berpikir, janah i bas kegeluhen kami pe melala kal sura-sura kami. Erkiteken si e, Bapa, pasu-pasulah kami gelah kami banci jadi orang yang mau bekerja, tutus erdahin, janah tek kami arah pendahin kami e menjadi salah sada saluran berkat Tuhan guna mereken rejeki ku tengah-tengah keluarga kami. Bahkan lebih daripada si e, Tuhan, la soal hasil saja si perlu iukuri kami. Tapi adi kami erdahin si tuhuna kami enggo ndalanken perintah Tuhan i tengah-tengah doni enda. Pepanken kataNdu enda ku bas pusuh peraten kami, gelah kai si ibelasken Tuhan arah erkelang-kelangken kemahenNdu, banci idalanken perpulungenNdu i tengah-tengah doni si dem alu kegeluten enda. Bujur i bas kerinana, Bapa, endesken kami pertoton kami enda i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Pengakun kiniteken. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata si jadi palas man banta, ibuat i bas Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 450 ayat si pemena. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Mari ras-ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaat. Ibabai kami alu bahasa Indonesia. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, kami ucap syukur kepada-Mu, Tuhan, buat kesehatan yang masih Tuhan berikan kepada kami. Bapa dalam surga, saat ini kami berdoa di dalam rangkaian doa syafaat kami. Kami berdoa buat persembahan yang telah kami kumpulkan. Kiranya Tuhan berkati persembahan kami agar dapat memberitakan Berita Si Meriah. Kami juga berdoa untuk rencana pasu-pasu tumbuk turang senina kami, Aris Andri Ginting dan Eka Surabina Beru Tarigan, yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 8 Agustus 2020, jam 14 di GBKP Runggun, Bandar Lampung. Mari Tuhan, kiranya Tuhan yang ikut campur tangan dalam segala persiapannya. Biarlah Tuhan, acara pasu-pasu tumbuk turang senina kami boleh berjalan dengan baik seturut dengan kehendak Tuhan saja. Kami juga berdoa buat turang senina kami, Aken Barus dan juga keluarga Bapak Ernest Ginting, Aken Barus dari GBKP Runggun Bandar Lampung Klasis Sumbagsel pindah ke GBKP Runggun 3 Sabah Klasis Binjai Langkat. Demikian juga dengan keluarga Bapak Ernest Ginting, pindah dari GBKP Runggun Bandar Lampung Klasis Sumbagsel ke GBKP Runggun Sukarende Klasis Pancur Batu. Tuhan, kiranya Tuhan berkati turang senina kami ini, di mana pun mereka berada, biarlah nama Tuhan saja yang dipermuliakan. Kami juga berdoa untuk rencana diakonia di tengah-tengah keluarga Pertua Emeritus kami, Gideon Perangin-angin, Sektor Tiberias, yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 1 Agustus 2020, jam 16.30 di GBKP Bandar Lampung. Kiranya Tuhan berkati setiap persiapan yang akan dilakukan, biarlah melalui acara diakonia ini nama Tuhan saja yang dipermuliakan. Kami juga berdoa untuk turang senina kami yang telah memberikan bantuan karena dampak COVID-19. Mari Tuhan, Engkau yang memberkati keluarga turang senina kami ini, Engkau yang tambah-tambahkan rejeki di tengah-tengah keluarga mereka. Kami juga berdoa untuk anak kami yang telah menerima beasiswa, baik kekelengen maupun prestasi. Tuhan, Engkau yang memberkati anak-anak kami di dalam masa studi mereka. Biarlah Tuhan, mereka boleh dengan sungguh-sungguh di dalam studi mereka dan boleh mendapat nilai yang baik seturut dengan kehendak Tuhan saja. Kami juga berdoa untuk turang senina kami yang telah memberikan persembahan persepuluhan dan persembahan ucapan syukur. Kiranya Tuhan berkati, memberikan kesehatan, Tuhan memberikan rejeki yang cukup. Biarlah segala keperluan mereka boleh terpenuhi. Dan juga kami berdoa, Tuhan, untuk turang senina kami yang berulang tahun pada minggu ini. Kiranya Tuhan tambah-tambahkan rejeki dan juga Engkau yang memberkati mereka di dalam pertambahan umurnya. Terima kasih Bapa, ini doa dan permohonan kami. Di atas segala permohonan ini, ampuni salah dosa yang kami perbuat, agar kami layak menerima berkat-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami telah berdoa dan bersyukur kepada-Mu. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil, ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur, i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, ipake kami gegeh ras kepentaren kami guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami me pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda. I bas Kitab Ende-enden nomor 370 ayat si pemena. Perkuah ate idur Dibatanta, enggo nemani kegeluhenta. Kita kerina enggo pegegehina, enggo sibegiken kata pedahna. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan, pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si begi kita i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kita maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e, gelah si ncukupi keperlunta, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kita arah Jesus Kristus, gelah kita ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. I ujung kebaktinta enda, mari sikataken bujur man Tuhan alu saat teduh, saat teduh si benaken. Selamat wari Minggu man banta kerina.